Mba'hnoi cuotv daaih ziux nqaengc mv baac mba'hnoi yiem jienv nyei oc. Ndau wuov nyei sienh mouc torngv zuqc mingh hnangv. Dongh wuov yiem ga'nyiec deix mbuo zorng-mbenc bieqc oc. Buatc saav saa wuov orqc, ih ndorm aah, buatc nquaqv camv norm dorngx nyei, yaac juangv namx jienv daaih aqv. Juangv namx jienv daaih nor, mbuo yaac maaih camv nyungc nyei mv mbienc. Liuz aeqv, dongh wuov maaih mbungv daux mbungv nyatv nyei baengc, arthritis nyei baengc nyei mienh nor, mienh mv zuqc mbuox mbuo, mbuo ganh yaac hiuv aqv. Yietv taux lungh juangv lungh, tiuv nziaaux namx nziaaux jorm nyei ziangh hoc nor, mbuo daaih buonv-sin daaih mbuox mbuo, mbuo daaih hiuv mi'aqv. Butv baengc nyei mienh mv norm qangx yaac butv baengc gauh camv pou-tong. Butv baengc nzauh nyei mienh yaac ndau wuov yiem naaiv butv jienv mingh gauh camv faaux. Mv baac mbuo mv oix bun naaic butv mbuo nyei lingh wuonh. Mv gunv mbuo nyei buonv-sin maaih dorngx mbungv daux mbungv nyatv zietc nyei, mv baac mbuo nyei buonv-sin kouv nyei, mbuo nyei lingh wuonh yaac mv oix hnaanx jienv njiec. Nor mbuo daux gaux liuz wuov, mbuo jiez gorn zoux leiz-baaix. Tin-dorngh Diex, ceng Ziouv Tin-Hungh, taaih Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv maaih haaix nyungc sienh mouc daaih om jienv zorng, om jienv horngz, om jienv yie mbuo nyei dorngx dauh, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh njang-laangc haic. Ziouv, meih benx njang-laangc nyei Tin-Hungh, meih yiem haaix, njang-laangc yiem wuov. Zaangc Diex Tin-Hungh, ih ndorm yie mbuo maaih camv maaih zoqc, yie mbuo jiu-baang mienh oix gapv zunv daaih buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, yiem yie mbuo baaix ceng nyei ziangh hoc, yiem yie mbuo juangc jienv baaux nyei nzung, yiem yie mbuo mborqv lorh nzox nyienz nyei daanh baah, liuz aeqv, yiem yie mbuo juangc jienv taan Ziouv nyei Ging-Sou waac nyei ziangh hoc, tov juix ih ndorm nyei leiz-baaix bun Ziouv Tin-Hungh. Duqv zipv ceng duqv zipv taaih, Ziouv aac, jouh Zaangc Diex Singx Lingh tengx yie mbuo mbenc yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo maaih nziepc nzingx hnyouv baaix ceng baaix zaangc Ziouv Tin-Hungh ih ndorm oc. Tov ziex haic meih aqv. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn ndorm, a'hneiv duqv buatc ziex dauh yiem naaiv. Dauh dauh wangc siangx nyei fai? Ih hnoi Ziouv za'gengh longx haic, ninh za'gengh bun mbuo aengx duqv buangh orqc. Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo. Ging-Sou yaac hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz maengc. Aamen. Mv norm ziangh hoc mbuo yietc zungv souv jiez sin, bun mbuo gapv hnyouv baaux nzung ceng Ziouv. njien-youh mbuo oix gan jienv mingh mbuox mienh nzuonx daaih zipv naaiv nyungc kuv fienx. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh benx mbuo nyei zien gorx-youz nyei fai? Ging-Sou yaac hnangv naaiv mbuox mbuo orqc, yiem Yo^han 15 zaang 15 yiemc mingh taux 16. Yangh naaiv jiex yie maiv heuc meih mbuo zoux bou, weic zuqc bou maiv hiuv duqv ninh nyei ziouv zoux haaix nyungc. Ih zanc yie heuc meih mbuo zoux yie nyei gorx-youz, weic zuqc yie nyei Die mbuox haaix nyungc yie, yie mbuox nzengc meih mbuo mi'aqv. Maiv zeiz meih mbuo ginv yie, yie se ginv meih mbuo. Yie paaiv meih mbuo cuotv mingh ziangh biouv camv, dongh yietc liuz maiv haih waaic nyei biouv. Hnangv naaiv meih mbuo dengv yie nyei mbuox tengx Zaangc Diex tov haaix nyungc, ninh ziouc ceix wuov nyungc bun meih mbuo. Aamen. Tin-Hungh ninh za'gengh hnamv haic mbuo, weic zuqc ninh oix njoux mbuo orqc. Norm ziangh hoc mbuo zueiz njiec duqv. Gorngv mbuo zieqv duqv Yesu benx mbuo nyei cien gorx-youz nor, gaanv daaih koi mbuo nyei hnyouv daaih sienx Yesu. Hnangv haaix nor? Zieqv duqv mbuo benx zuiz-mienh, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, yaac tov Tin-Hungh daaih bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz mbuo zipv ninh benx mbuo nyei Njoux Ziouv oc. Norm ziangh hoc yie tov nduov zanc daux gaux weic fongc horc. Mbuo yietc zungv gaamv hnyouv daux gaux fongc horc. Mbuo tin-dorngh Diex, Zaangc Diex Tin-Hungh, Ziouv, yie mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv, bun yie mbuo yiem naaiv kuh yiem nyei kuh nyanc, maaih dorngx yiem longx. Ziouv aengx ceix fuqv bun yie mbuo camv. Ziouv, yie mbuo gengh buangv nzengc hnyouv, buangv nzengc eix, oix bun nzuonx Ziouv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh meih zipv yie mbuo, bun yie nyungc-nyungc nyaanh zinh longc yiem Ziouv nyei gong, ceix Ziouv nyei guoqv. Laengz zingh haic Zaangc Diex Tin-Hungh norm ziangh hoc bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei bun yie mbuo gengh a'hneiv haic. Laengz zingh Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Aamen. Iu-Mienh gorx-youz yietc zungv daaih. mv zaih. Norm ziangh hoc mbuo yietc zungv souv jiez sin. Mv diuh nqa'haav laai nzung naaiv gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv, ninh nyei en. Ninh za'gengh nernh haic ninh nyei qaqv, ninh tiuv mbuo nyei fangx zeiv oc. Kuv fienx bun mbuo maaih lamh hnamv, huin mbuo, bun mbuo maaih hnyouv qaqv, bun mbuo caux Tin-Hungh yiem horpc. Mbuo oix bun mangc buatc duqv cing nyei Ziouv Yesu daic weic mbuo, mbuo sienx taux ninh nor, mbuo duqv yietc liuz maengc, yietc duqv njoux. Naaiv se Ziouv tiuv ninh. Jiu-baang doic, ndorm mbuo aengx duqv maaih longx nyei ziangh hoc, mv daan gapv zunv naaiv buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mv baac ei mbuo jiu-baang nyei leiz. Jiu-baang maaih camv yiemc gong-mienh. Jiu-baang maaih camv nyungc gong, mbuo qiemx zuqc gong-mienh tengx jienv liuc leiz. Liuz aeqv, duqv box bun mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo maaih i dauh siang-gong-mienh, dongh wuov oix maaih buonc fungx maengc bun Ziouv Tin-Hungh. Liuz aeqv, yaac duqv box bun jiu-baang, ei jienv jiu-baang nyei leiz, yietc dauh 30 hnoi, 30 hnoi zaah mangc ninh mbuo nyei maengc. Liuz aeqv, mbuo yaac duqv ei jienv naaic zoux ziangx mi'aqv. Jiex daaih wuov yaac duqv box bun mienh muoz-doic duqv hiuv gorngv maaih ndau wuov nyei zinh koux caux maaih sou-biuv dongh jiu-baang qiemx zuqc. Yaac maaih mienh a'hneiv nyei zipv mv deix gong-mengh mingh. Liuz duqv box bun jiu-baang duqv hiuv gorngv zinh koux, zipv zinh koux nyei gong se benx nyei muoc Naix Sinx. Liuz sou-biuv se benx Cengx Guangv. Ih hnoi duqv oix box bun jiu-baang duqv hiuv gorngv ninh mbuo i dauh zungv maaih hnyouv nyei, mv baac mbuo orn yietc dauh hnangv, se weic zuqc naaic ninh tengx jienv mbuo liuc leiz sou gorn daaih duqv camv hlaax nyieqc haic aqv. Liuz ninh ganh nyei buonv-sin gengh hoic ninh kouv nyei, yaac korv-lienh ninh camv nyei. Ih zanc ninh nyei nyutc zeiv dongh ninh yienc daaih wuov yaac aengx jiez gorn mau jienv, mau jienv mingh. Jiez gorn mau jienv, mau jienv mingh, ninh zueiz dingc zueiz lauh yaac mv duqv, ninh nyei sin njiec daaih gapv jienv wuov loh, gapv jienv ninh nyutc zeiv. Liuz nyutc zeiv zoux ninh mun kouv, ninh zueiz lauh yaac zueiz mv duqv. Oix zuqc ndau wuov jiez sin daaih corng sin bun ndau wuov gapv nyutc zeiv nyei dorngx aengx duqv fong deix. Souv lauh yaac mv duqv, zueiz lauh yaac mv duqv, ninh nyei buoz yaac zinx, buoz yaac nyanc, nanv ga'naaiv zungv nanv mv jienv. Hnangv nor nor ninh maaih hnyouv oix tengx jienv mbuo liuc leiz sou gorn nyei jauv. Liuz aeqv, tengx jienv mbuo njaaux naaiv loc. Naaiv loc se benx ndau wuov bookkeeping fai ndau wuov dimv sou gorn muonc nyei, mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx longc nyei ga'naaiv longc la'haaix, jaauv bill la'haaix muonc nyei gong se oix juix njiec bun ndau wuov naaiv loc, naaiv sinx tengx jienv njaaux, tengx jienv bun naaiv loc haih hiuv duqv mv deix gong-bou muonc liuz aeqv, naaiv loc tengx borng mingh. Ih zanc se ndau wuov nyei naaiv sinx tengx jienv zoux mv deix gong liuz aeqv, wuov cing-jaa youz baauv hinv wuov, dongh ninh haih zoux nyei buonc yietc hnyangx yietc hnyangx tengx jienv jiu-baang mienh gox, jiu-baang div sic mienh mbenc budget nyei sou gorn wuov, ninh yaac aengx ndau wuov borqv jienv naaic mingh. Hnangv nor nor, ih ndorm aeqv, mbuo kungx orn ndau wuov Cengx Guangv benx sou-biuv hnangv. Ndau wuov nyei naaic se mbuo mv gaengh orn ninh aqv, weic ninh nyei buonv-sin nyei, ninh maaih hnyouv haic nyei, mv baac ninh nyei baengc hoic jienv ninh daaih nor, ninh yaac maiv oix ndaam mv norm gong-mengh. Liuz mbuo yaac buatc horpc nyei. Hnangv naaic yie mbuo jiu-baang mienh gox gorngv hnangv nor se daaih longx nyei, dongh ninh haih zoux duqv nyei ziangh hoc se ninh zoux. Jiex mingh mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv mangc gaax nqa'haav hingv aengx maaih haaix dauh daaih nzipc mv norm ndau wuov zinh koux nyei gong mingh wuov douh. Naaiv se box dangh bun mbuo duqv hiuv oc. Hnangv naaic, ih ndorm mbuo oix maaih buonc juangc jienv orn mbuo jiu-baang nyei sou-biuv. Mbuo qiemx zuqc mv dauh sou-biuv daaih lauh aqv. Liuz yaac maaih camv dauh tengx jienv liuc leiz ndaam-dorng mv deix gong. Ih zanc mbuo duqv maaih mienh fongc horc maengc caux ninh mbuo nyei zingh nyeic bun Ziouv Tin-Hungh longc. Liuz mbuo ei jienv jiu-baang nyei leiz bun mbuo tengx jienv zaah dimv mangc. Liuz mv haiz maaih dorngx guaix, mv haiz maaih haaix dauh gorngv taux mv puix nyei jauv. Taux ih hnoi mv baac daaih mv gaengh haiz. Hnangv nor ih ndorm mbuo oix maaih buonc ei jienv Ging-Sou nyei leiz, ei jienv jiu-baang nyei leiz, oix orn mbuo nyei siang-sou biuv. Ndaangc mbuo ndau wuov nyei jiez gorn orn siang-sou biuv, yie oix dorh mbuo mangc i ziex yiemc Ging-Sou. Ndaangc liuz aeqv, mbuo oix heuc wuov Cengx cuotv daaih mangc gaax ninh ndau wuov nyei maaih deix hnyungv waac oix setv mueiz, maaih deix hnyungv waac oix gorngv mbuox jiu-baang. Liuz aeqv, fu waac njiec oix juix deix Ging-Sou bun ninh, hnangv wuov mbuo zorqv ninh nyei ngaengc waac, Meiv Guoqv waac gorngv charging, mbuo charge ninh taux mv deix Ging-Sou nyei waac, zorqv ninh nyei ngaengc waac. Weic zuqc mbuo orn gong-mienh mbuo daaih ei jienv naaiv yietc nyeic mingh. Hnangv nor yie dorh mbuo mangc Ging-Sou taux puix duqv benx jiu-baang nyei borng-buoz mienh. Puix duqv benx jiu-baang nyei borng-buoz mienh fai qualifications janx waac, se yiem Da'yietv Ti^mo^tai da'3 zaang da'8 mingh taux 11 yiemc. Mv duqv mbenc ziux bun mbuo, mv baac mbuo yaac haiz jiex camv nyei. Haaix zanc mbuo orn gong-mienh nor, mbuo nzengc-nzengc longc mv deix Ging-Sou benx gorn-ndoqv dengv mbuo. Yie caux mbuo doqc mangc, mbuo domh nzoih juangc jienv muangx duqv. Yiem naaiv da'8 yiemc, Da'yietv Ti^mo^tai da'3 zaang da'8 mingh taux 11 yiemc. Jiu-baang nyei borng-buoz mienh fih hnangv oix zuqc benx mienh taaih nyei mienh. Ninh mbuo gorngv nyei waac haih kaux duqv zuqc, maiv hengx hopv diuv, yaac maiv mauv zinh zoih. Da'9 yiemc, ninh mbuo oix zuqc longc cing-nzengc nyei laangh fim sienx wuonv Tin-Hungh bun mbiaangx yaangh cuotv daaih nyei zien leiz. Da'10, haaix dauh oix zoux borng-buoz mienh, oix zuqc seix ninh mbuo ndaangc, buatc ninh mbuo maiv maaih daanh dorngx nor, gunv paaiv ninh mbuo zoux naaiv nyungc gong aqv. 11 yiemc, fu-sux Ziouv nyei m'sieqv dorn yaac fih hnangv nyei, oix zuqc maaih mengh dauh longx, maiv gorngv waac-huv, haih zanv duqv ganh, yiem maanc sic yaac zoux hnyouv zingx nyei mienh. Mbuo jiu-baang duqv samx mangc, ndaangc mbuo jiu-baang mienh gox oix ndau wuov juix yietc norm mbuox fai yietc norm gong-mengh bun jiu-baang, jiu-baang mienh gox yie mbuo caangh laangh ndaangc. Yie mbuo gapv zunv daaih mangc taux yietc yiemc yietc yiemc, yietc kang yietc kang nyei gong. Liuz yie mbuo mangc gaax mienh nyei sienx fim yiem mbuo jiu-baang gu'nyuoz, haaix dauh haih zoux duqv mv norm gong. Hnangv naaic yie mbuo jiu-baang mienh gox nyei m'zing samx mangc liuz, mv baac maaih ziex nyungc yie mbuo mangc mv taux, mangc mv nzoih, aeqv, bun jiu-baang mienh tengx jienv zaah, tengx jienv samx mangc. Liuz setv mueiz daaih, mv maaih dorngx ndau wuov guaix nyei jauv, mv maaih dorngx mbuo oix zuqc ndau wuov mbungh taux fai nqemh taux nor, mbuo ziouc orn. Hnangv naaiv mbuo ei jienv Ging-Sou zoux nyei. Ging-Sou yaac ndau wuov bun ziangx yietc nyeic mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Se da'yietv hnangv nor. Da'nyeic daaih, zieqv Yesu gorngv nyei waac. Dauh dauh gong-mienh oix zuqc zieqv Yesu gorngv nyei waac. Ziangh zien nyei gong-mienh naaic se benx duqv Tin-Hungh jaa-ndaangc dingc ziangx fai hietv hnyouv ninh mi'aqv. Mbuo gorngv taux norm gong, mbuo juix norm gong bun haaix dauh, mbuo mingh naaic taux m'dauh mienh naaic, maaih deix Singx Lingh zungv zoux gong yiem ninh nyei hnyouv ndaangc mi'aqv. Singx Lingh bun jiu-baang mienh gox fai ziex sic mienh maaih naaiv lingh wuonh nyei m'zing buatc liuz duqv mbenc daaih, duqv mingh naaic ninh. Liuz ninh yaac dorh ziangh hoc mingh hnamv, dorh mingh daux gaux, daux gaux liuz ninh dau daaih nyei ziangh hoc, bun cing gorngv Singx Lingh zungv jiez gorn zoux gong yiem wuov dauh mienh nyei hnyouv mi'aqv. Liuz aeqv, mv maaih horpc zuqc aapv. Tin-Hungh nyei gong, norm-norm gong naaiv mv zeiz benx aapv nyei gong. Liuz aeqv, yaac mv zeiz benx mbuo ganh ceuv oix zipv fai oix zoux nyei gong. Se gorngv haaix dauh maaih hnyouv ceuv, maaih hnyouv oix nzaeng haaix norm gong mengh, wuov dauh gauh maiv puix duqv zoux naaic norm gong, gauh puix maiv duqv zipv naaic norm gong mengh. Yiem da'yietv, gorngv dorngx mingh yiem Yo^han 15 zaang 16 yiemc, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei gong-mienh naaiv, Singx Lingh, Tin-Hungh maaih deix zungv jaa-ndaangc ginv mbuo, jaa-ndaangc dingc ziangx mbuo mi'aqv. Liuz aeqv, taux mienh daaih mbuox mbuo fai nyei ziangh hoc mbuo haiz eix nqoi nyei, fai mbuo ganh haiz guaax hnyouv, maaih hnyouv oix dengv taux norm gong, oix dengv taux norm ministry, oix fongc horc mbuo nyei maengc, fongc horc mbuo nyei ziangh hoc weic nyungc baav. Naaiv maaih deix Singx Lingh zungv zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv mi'aqv. Bun cing gorngv Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv mbuo. Yo^han 15 zaang 16 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, Maiv zeiz meih mbuo ginv yie, Se yie ginv meih mbuo. Yie paaiv meih mbuo cuotv mingh ziangh biouv camv, dongh yietc liuz maiv haih waaic nyei biouv. Hnangv naaic, meih mbuo dengv yie nyei mbuox tengx Zaangc Diex tov haaix nyungc, ninh ziouc ceix wuov nyungc bun meih mbuo. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong gauh camv yiem jiu-baang gu'nyuoz benx borng-buoz mienh mv maaih nyaanh hlaax. Liuz mbuo yaac mv zeiz mauv nyaanh hlaax cingx daaih zipv jiu-baang nyei borng-buoz mienh nyei gong. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh maiv nqemh mbuo. Tin-Hungh ginv mbuo baamh mienh maaih buonc benx ninh lengc jeiv nyei bou. Mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh aqv. Liuz aeqv, mbuo zoux mbuo yaac buangv hnyouv nyei zoux, kouv yaac zoux, mv maaih qangx yaac zoux, zoux jienv mingh orn-lorqc hnyouv nyei. Mbuo mv maaih dorngx ngopv, mv maaih dorngx guaix. Naaiv biux mengh Tin-Hungh ginv daaih nyei gong-mienh hnangv nor. Liuz mbuo ih ndorm yaac ndo wuov nyei duqv hiuv duqv buatc naaiv tengx ninh maaih hnyouv yiem jiu-baang, ninh mbuo i hmuangv lorqc maaih hnyouv yiem jiu-baang tengx jiu-baang nyei gong camv nyei ziex yiemc nyei. Liuz setv mueiz daaih ninh oix maaih buonc tengx mbuo zipv benx ndo wuov sou-biuv. Hnangv nor, oix ndaangc ndo wuov njiec, oix juix deix waac bun ndo wuov cengx benx Ging-Sou nyei waac, charge meih taux mv deix Ging-Sou nyei waac. Cengx maaih deix hnyouv oix taan mbuox jiu-baang nyei fai? Meih mv qiemx zuqc gorngv lorqc, gorngv maaih hnyouv oix lengc jeiv nyei mbuox yaac duqv nyei. Gorngv mv maaih hnyouv nor, meih cuotv daaih liuz, mbuo waac njiec oix lengc jeiv juix deix Ging-Sou bun meih. Norm ziangh hoc ndo wuov tov cengx cuotv. Dauh dauh jiu-baang nyei gong-mienh haih zoux duqv gong mingh deic, qiemx zuqc jiu-baang daux gaux weic ninh mbuo camv nyei. Nor, ga'ceng maaih deix hnyouv oix juix bun jiu-baang gunv gorngv duqv liuz, dangh mbuo waac njiec oix juix deix Ging-Sou bun meih liuz, setv mueiz daaih yie mbuo jiu-baang mienh gox oix maan buoz orn meih. Yie gorngv waac ndaangc fai? Hnangv nor maah, nyungc njiec daaih longc naaiv maah, longc naaiv gorngv ninh gauh mbuo deix. Ih hnoi mbuo a'hneiv haic, mbuo duqv naaiv cengx ninh laengz zoux yietc dauh borng-buoz mienh weic mbenc sou horngh la'haaix, weic maaih meeting la'haaix wuov, ninh mbuo ninh wuov dongh wuov zipv waac dauh wuov. Liuz nor, yie oix dorng jienv meih mbuo jiu-baang doic naaic cengx, naaic yietc yiemc i yiemc Ging-Sou, ninh wuov haih laengz duqv nyei fai? Laengz mv duqv. Ih hnamv daaih wuov, mbuo dauh dauh mienh wuov, borng-buoz mienh, ziex siec mienh, jiu-baang mienh gox naaic yietc zungv juangc jienv yietc norm hniev haic nyei gong yiem naaiv jiu-baang gu'nyuoz ndaam-dorng. Maaih la'nyauv nyei sic mbuo yaac oix zuqc ndaam-dorng. Maaih ziex nyungc wuov, aqc nyei jauv naaic mbuo juangc jienv ndaam-dorng. Mbuo ndaam duqv dorng jienv mienh camv, mbuo gorngv mbuo ndaam duqv nor, mbuo cingx daaih haih zoux duqv nyungc wuov. Naaiv se Baulo ninh fiev bun Ti^mo^tai ninh hnangv naaiv mbuox. Ih hnoi yie oix doqc naaiv yiemc Ging-Sou daaih bun wuov cengx, bun meih duqv haiz mv yiemc Ging-Sou zoux bieiv nyei mienh. Ninh gorngv, meih oix zuqc caux yie mbuo maaih buonc siouc kouv naanc hnangv Giduc nyei, hnangv Giduc Yesu nyei kuv baeng. Meih haih ndaam duqv nyei fai? Laengz zingh nduov, se mienh camv mbuo buatc taux ziex siec mienh naaic, zoux yietc dauh bieiv naaic oix zuqc laengz ndaam, mv zeiz gorngv biaux. Maaih sic cuotv daaih zuqc lorz jauv biaux se mv zeiz hnangv nor. Mbuo Ging-Sou gorngv dorng baeng mienh naaic, mbuo zuqc zoux bun mbuo dauh baeng-bieiv a'hneiv mbuo. Mbuo mv zeiz dorng jienv baeng aeqv, se aengx mingh ga'nyiec, nduov, lorz nyanc lorz hopv fai zoux mbuo nyei longc jienv yiem ga'nyiec. Hnangv nor mbuo nyei baeng-bieiv mv a'hneiv. Baeng-bieiv, mbuo nyei baeng-bieiv se Ziouv Yesu. Mbuo dauh dauh mienh mbuo zoux bun Ziouv Yesu a'hneiv mbuo hnangv. Mbuo mv zeiz zoux bun haaix dauh a'hneiv mbuo nyungc wuov. Hnangv nor, cengx meih ih hnoi meih duqv haiz mv deix waac. Jiex liuz mbuo maaih sic mbuo yietc zungv juangc jienv ndaam, laanh tengx laanh. Hnangv nor nor nduov wuov, mbuo jiu-baang mienh gox cuotv daaih, juangc jienv nduov wuov, maan jienv ninh daux gaux bun ninh. Ceng oix gorngv deix nyungc bun jiu-baang. Gorngv duqv nyei. Gorngv maiv hnyouv nor yie mbuo zuqc orn meih duqv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun yie maaih ih hnoi daaih yiem meih mbuo nyei yietc zungv nza'hmien. Gunv yie yietc dauh domh zuiz-mienh, mv puix haiz jangx nyei gorx daaih naaic yie, yie haiz yie puix mv duqv zipv. Haiz hnangv jangx yie mv haih zoux norm gong, mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun yie zieqv duqv gorngv yie hnangv gorngv nor, mv norm gong, mv norm daaih gorngv daaih lauh aqv, yaac maiv haaix dauh zipv nor, yie haiz nyei gorx daaih naaic yie, yie dorh mingh daux gaux liuz, hnamv daaih Tin-Hungh nyei za'eix orqc, bun yie haih zipv norm gong. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic, tov tengx jienv daux gaux weic yie. Laengz zingh camv. Tov mbuo jiu-baang doic zungv jiez sin daaih oc, tengx daux gaux weic ceng oc. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, yie mbuo duqv ceng yie mbuo nyei Ziouv. Yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh zoux gong yiem tengx yie nyei hnyouv, yiem tengx yie nyei maengc, maaih bun ceng buatc taux, maaih buonc bou, gong-bou camv nyei gong-bou muonc nyei, mv baac ninh maaih hnyouv bun Ziouv. Ninh maiv nzaeng mingh ninh saav, ninh maiv nzaeng kuonx, ninh maiv nzaeng kuonx, mv baac ninh mbuo hiuv duqv ninh nyei za'eix, ninh mbuo hiuv duqv haaix nyungc mau nyei dorngx, Ziouv Tin-Hungh oix bun ninh kouv nyei dorngx, Tin-Hungh oix bun ninh caa, ninh caa zuqc nyei dorngx, Tin-Hungh oix bun ninh. O haa^le^lu^yaa, laengz zingh haic Ziouv, bun ninh maaih hnyouv zipv naaiv norm gong. Laengz zingh haic Tin-Hungh, weic Ziouv nyei gong zoux jienv, bun ninh maaih hnyouv sienx Ziouv, yaac maiv ndortv hnyouv sienx Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Ziouv aac, yie mbuo caux zuqc meih dorh Tin-Hungh, bun Singx Lingh hoqc biux mengh Ziouv ganh nyei Ziouv Tin-Hungh yaac oix bun cong-mengh mienh haih zoux duqv gong mingh, zuqc mingh nyei qaqv, mingh qiemx zuqc nyei buonv-sin wangc siangx, qiemx zuqc nyei cong-mengh, qiemx zuqc nyei sienx fim. Ziouv aac, meih ganh mbenc nyei bun yie mbuo laengz zingh meih bun ninh daaih naaic hnangv, yie yaac laengz zingh meih bun taux mienh seix nyei gorngv-baeqc. Ziouv aac, yie mbuo tov zuqc nyei bun meih, yie mbuo zipv nyei gong-bou, bun hniev bun hengx. Ziouv Tin-Hungh oix bun ninh, Ziouv Tin-Hungh oix bun cong-mengh. Ziouv Tin-Hungh oix dorh ninh mingh wuov ndaangc, yaac tengx jienv ninh nyei, tengx jienv Saan oc, bun Saan yaac maaih noic nyei bun ceng, dongh ninh qiemx zuqc yiem koi wuic lauh ndaauv, yaac bun Saan maaih noic nyei, bun Saan yaac maaih buonc dengv jienv, bun fu'jueiv yaac maaih hnyouv qaqv tengx jienv, bun jiu-baang mienh ziex dauh yaac maaih buonc dengv jienv ninh haih zoux duqv Ziouv nyei gong mingh, bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv ceng, duqv zipv taaih yiem nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei oc. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Meih nyei ga'naaiv jaaix. Naaic mbuo nyei ga'naaiv jaaix aqv. Lauh deix mv duqv maaih qangx orn gong-mienh longx haic. Haaix zanc mbuo yietv maaih qangx orn gong-mienh za'gengh benx lengc jeiv nyei kuv qangx bun mbuo. Hnamv jienv gorngv mbuo corc aengx maaih wuov Sunday School nyei director, corc zei qiemx zuqc ndo wuov gong-mienh nqa'haav hingv nyei. Hnamv jienv haaix dauh Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv liuz aeqv, bun mbuo haiz fungx horc mbuo nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh. Yie ganh yietc dauh yie jangx taux gorngv, daaih dongh wuov deix ziangh hoc yietc norm hnyangx dorng, se gorngv yie hnyangx yietv dorng yie mv duqv saauv, yie maaih buonc bun Tin-Hungh longc yie nyei ziangh hoc fai longc yie nyei maengc nor, yie haiz korv-fiqv haic. Liuz aeqv, yietc hnyangx dorng yie ganh oix buatc deix yie maaih buonc bun Tin-Hungh longc yie yiem nyungc baav. Hnangv nor oix bun mienh muoz-doic buatc haiz fih hnangv nyei. Maaih jiu-baang nyei gong dongh haaix nyungc mbuo haih zipv duqv wuov, dongh haih zoux duqv maaih zingh nyeic, haih zoux duqv wuov, bun deix mbuo nyei ziangh hoc, bun deix mbuo nyei zingh nyeic Tin-Hungh longc yiem ninh nyei guoqv. Ih ndorm nyei zunh doz waac wuov nyei ganh nyungc deix nyei, ganh nyungc deix nyei weic zuqc jiex daaih wuov nqa'haav nzunc yie zunh doz yie gorngv taux daux gaux nyei jauv. Naaiv benx yietc norm ndau wuov nyei hoc-dauh dongh wuov mbuo mv nangc zunh doz, dorh daaih benx hoc-dauh zunh camv. Weic zuqc maaih mienh ninh mbuo yaac mv nangc buatc jienv ndongc haaix. Maaih mienh jienv yiem daux gaux mv baac ninh mbuo gorngv taux zei nyei jauv naaiv maaih mienh ninh mbuo haiz daux gaux duqv nyei, mv baac zei nyei jauv naaiv mv zeiz longc jienv bun ninh mbuo fai ninh mbuo haiz maaih deix mv bieqc hnyouv, maaih deix mv bieqc hnyouv taux zei nyei jauv. Hnangv nor yie oix dorh mbuo mangc. Ninh nyei jauv-louc naaic ndaauv nyei lorqc. Se gorngv ndau wuov gorngv duqv dorng nor, mbuo yaac ndau wuov nyei mv maaih ziangh hoc gaux. Liuz oix zuqc dorh daaih zoux benx i borqv. Ih ndorm mbuo mangc ndau wuov nyei part A. Liuz bieqc 12 hlaax taux yie taan Ging-Sou nyei ziangh hoc, yie daaih dorh mbuo mangc ndau wuov nyei mangc dorng mingh gorngv taux zei nyei jauv-louc. Gorngv taux zei nyei jauv, maaih mienh nziex guenx nyei, zoux guenx nyei, maaih mienh nziex mv gaengh seix jiex. Yiem naaiv nyei mienh maaih haaix dauh duqv zei jienv weic daux gaux nyei jauv fai duqv zei weic nyungc baav nyei fai? Yie hnamv daaih maaih nyei nor nziex zoqc nyei, pou-tong nor mv nangc maaih. Mbuo mienh nor mv nangc ndau wuov nyei njaaux taux fai daaih zunh taux ndau wuov zei nyei jauv. Mv baac Janx nor ninh mbuo maaih longc jienv nyei taux ndau wuov zei. Gorngv taux zei nyei jauv-louc naaic ninh maaih camv nyungc nyei zei. Maaih camv nyungc nyei zei yie oix dorh mbuo mangc yiem Loz Ging-Sou. Liuz oix dorh mbuo mingh mangc yiem Siang Ging-Sou gorngv taux zei nyei jauv liuz bun mbuo bieqc hnyouv buatc taux ninh nyei norm fangx zeiv. Gauh camv zei nyei jauv se yie oix gorngv taux zei maiv nyanc ga'naaiv nyei jauv-louc. Mbuo haih zei yiem camv nyungc nyei, yie dorh mbuo mangc yiem naaiv. Maaih deix ninh mbuo zei nyei jauv weic maiv buangh laanh baav mienh. Dauh baav mienh ninh mbuo zei jienv maiv nyanc ga'naaiv weic ndau wuov nyei maiv oix buangh dauh baav mienh, benx ndau wuov nyei aqc nyei ziangh hoc fai benx ndau wuov nyei ciouv nyei qangx. Liuz aeqv, maaih deix mienh zei jienv maiv nyanc ga'naaiv weic maiv mingh ndau wuov nyei norm baav dorngx. Norm baav dorngx ninh mbuo zei, maaih deix ninh mbuo zei maiv nyanc ga'naaiv, maaih deix ninh mbuo zei maiv mingh naaic norm dorngx, tov zuiz. Beiv hnangv ndau wuov haaix nyungc dorngx wuov mbuo mingh liuz nor, aah loc zoux bun mbuo dorngc, aah loc zoux bun mbuo ndortv njiec zuiz. Liuz aeqv, ninh zei jienv yie laengz dunx ziangh hoc daaih maiv mingh naaic norm dorngx ndongc haaix lauh fai ndau wuov nyei yietc liuz aqv fai, maaih deix benx dorngx dauh. Maaih deix zei maiv zoux nyungc baav gong. Maaih nyungc baav gong wuov yie ndau wuov zei maiv zoux aqv. Yie oix ndau wuov dingh douc, dingh caamx baav, zei jienv maiv zoux. Maaih Ging-Sou yaac njaaux mbuo taux i hmuangv oix zuqc maaih ndau wuov nyei zei yiem suangx-ndiev nyei jauv. Mv zeiz yietc, mv zeiz lauh mv baac norm baav qangx mbuo mangc yiem Ging-Sou maaih ziex norm dorngx ndau wuov Tin-Hungh mbuox ndau wuov nyei zoux bieiv nyei mienh, maaih nyungc baav gong-bou, longc jienv nyei gong-bou, i hmuangv ndau wuov nyei oix zuqc zei doic yiem suangx-ndiev nyei jauv, weic bun naaic norm qangx benx cing-nzengc nyei qangx bun mbuo haih guv jienv caux Tin-Hungh jiu tong, haih guv jienv caux Tin-Hungh gorngv waac, mv maaih haaix nyungc maaih uix nyei jauv yiem mbuo nza'hmien. Hnangv naaic yiem Ging-Sou mbuo buatc maaih zei weic yiem i hmuangv nyei jauv. Mv baac gauh camv nyei Ging-Sou gorngv taux zei nyei jauv se zei maiv nyanc, ndau wuov, maiv nyanc fai maiv hopv nyungc baav ga'naaiv, weic tengx mbuo duqv longx yiem naaic norm qangx. Ih dorh mbuo mangc yiem zei yiem ndau wuov Loz Ging-Sou. Yiem Loz Ging-Sou mbuo buatc I^saa^laa^en zei yiem fiqv zuiz nyei hnoi. Yiem Loz Ging-Sou naaic ninh mbuo maaih yietc hnyangx dorng naaic maaih ziex nzunc ziex nzunc fiqv zuiz nyei jauv. Liuz wuov taux fiqv zuiz nyei hnoi naaic ninh mbuo zei. Yiem naaiv mbuo mangc yiem Lewi 16 zaang 29 mingh taux 30 yiemc. Naaiv se meih mbuo oix zuqc yietc liuz gan nyei leiz. Yiem wuov Loz Ging-Sou, yietc liuz gan nyei leiz. Dongh Yesu mv gaengh njiec baamh gen nyei ziangh hoc wuov, mouz hnyangx taux cietv hlaax saeng-ziepc, meih mbuo oix zuqc zei maiv nyanc haaix nyungc, yaac maiv dungx zoux haaix nyungc gong. Maiv gunv buonv-deic mienh fai yiem meih mbuo mbu'ndongx nyei ganh fingx mienh, weic zuqc yiem naaiv norm hnoi oix zuqc weic meih mbuo fiqv zuiz, bun meih mbuo cing-nzengc daaih. Hnangv naaic meih mbuo ziouc yiem Ziouv nyei nza'hmien cing-nzengc leih ndutv meih mbuo nyei yietc zungv zuiz. Yiem naaiv mbuo buatc ninh mbuo Ging-Sou gorngv taux zei maiv nyanc haaix nyungc. Zei maiv nyanc haaix nyungc, mv daan naaic hnangv, Tin-Hungh yaac aengx gorngv mbuox ninh mbuo, mv daan zei maiv nyanc haaix nyungc hnangv, zei maiv dungx zoux haaix nyungc gong. Yiem fiqv zuiz nyei hnoi, oix zuqc zei maiv dungx ndo wuov nyei nyanc haaix nyungc ga'naaiv. Da'nyeic, zei jienv maiv dungx zoux haaix nyungc gong, za'gengh ndo wuov nyei guv jienv mangc jienv ninh mbuo nyei zuiz fiqv hnangv. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo yiem jienv fiqv zuiz nyei qangx, ninh mbuo maiv dungx dorh ganh nyungc daaih la'nyauv, jangx taux ganh nyei zuiz, jangx taux ganh nyei dorngc, jangx taux ganh mun hnyouv nyei jauv liuz aeqv, zorqv mbuo nyei zuiz-nipc, zorqv mbuo zoux dorngc nyei jauv, mbuo ndortv hnyouv nyei, mbuo gox hnyouv nyei zuiz mingh mbuox, mingh bun Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh oix mbuo zei nyei ziangh hoc gengh jangx taux mbuo ganh nyei maengc, jangx taux mbuo ganh nyei buonc, mv dungx mingh gunv ganh dauh, mv dungx mingh nzauh heix taux ganh dauh, mv baac jangx taux mbuo ganh. Ninh mbuo ziouc yiem Ziouv nyei nza'hmien duqv zuiz guangc nzengc. Se gorngv yiem zei nyei ziangh hoc ninh mbuo mv za'gengh ndo wuov guv jienv maiv dungx nyanc ga'naaiv, ninh mbuo yaac maiv muangx yaac nyanc ga'naaiv, heuc mv dungx zoux haaix nyungc gong yiem fiqv zuiz nyei hnoi, ninh mbuo yaac mv muangx yaac zoux gong nor, ninh mbuo ziouc mv duqv ninh mbuo nyei zuiz guangc aqv. Tin-Hungh ziouc mv guangc ninh mbuo nyei zuiz bun ninh mbuo. Liuz aeqv, ninh mbuo yaac mv duqv Tin-Hungh muangx ninh mbuo nyei daux gaux waac. Jiex mingh, yiem Loz-Ging Sou, yiem nqa'haav ninh mbuo biaux cuotv ndo wuov I^yipv liuz, ninh mbuo mingh zoux nouh weic ninh mbuo baamz zuiz dorngc Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh nyei leiz. Liuz wuov Tin-Hungh ziouc naaic bun win-wangv daaih mborqv hingh ninh mbuo, caangv ninh mbuo, dorh ninh mbuo mingh zoux I^yipv Mienh nyei nouh. Nqa'haav Tin-Hungh njoux ninh mbuo cuotv I^yipv hungh diex nyei buoz-ndiev liuz, ninh mbuo maaih hnyangx-dong fiqv zuiz, ninh mbuo maaih hnyangx-dong fiqv zuiz nyei zipv. Yiem naaiv hnyangx-dong fiqv zuiz nyei zipv maaih biei baan yietc hnyangx gu'nyuoz. Mangc gaax, biei baan ninh mbuo maaih fiqv zuiz nyei zipv ndo wuov nyei yiem naaiv Loz-Ging Sou nyei ziangh hoc. Mbuo mangc yiem Se^kaa^li^yaa 8 zaang 19 yiemc nor, ninh mbuox mbuo gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, 4 hlaax, 5 hlaax, 7 hlaax caux 10 hlaax, zei maiv nyanc haaix nyungc nyei hnoi-nyieqc, oix weic Yu^ndaa benx njien-youh a'hneiv orn-lorqc nyei zipv. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc hnamv zien leiz caux baengh orn. Mbuo mangc yiem naaiv ndo wuov nyei zei nyei jauv naaic gengh maaih camv nyei bun ninh mbuo. Ninh mbuo oix zuqc yietc hnyangx yietc hnyangx, hnyangx-hnyangx oix zuqc zoux, zei yiem ndo wuov 4 hlaax, zei yiem 5 hlaax, zei yiem 7 hlaax, aengx zei yiem 10 hlaax. Naaiv ndongc haaix zoqc ninh mbuo oix zuqc yietc hnyangx oix zuqc zei biei nzunc yiem fiqv zuiz nyei jauv. Weic haaix diuc oix zuqc zei, hnangv haaix nor zei? Tov zuiz ndo wuov yie mborqv wuov zei wuov mv horpc zuqc maaih nzih dongh mueiz wuov oc. Ndo wuov nyei, hnangv haaix nor zei, fai mv zeiz hnangv haaix nor zeiz. Wuov norm zor wuov oix zuqc zorqv cuotv mingh, mv duqv zorqv cuotv, tov zuiz. Waac-dauh, zei maiv nyanc haaix nyungc. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo taux meih mbuo mv deix biei norm hlaax naaiv meih mbuo oix zuqc zei mv dungx nyanc haaix nyungc. Liuz aeqv, nyungc aeqv, zei weic haaix nyungc? Gorngv zei heuc mv dungx nyanc ga'naaiv hnangv, hnangv naaic zei weic haaix nyungc? What for? Zoux, yie mbuo zei mv dungx nyanc ga'naaiv, zei mv dungx ndo wuov hopv ga'naaiv, naaic duqv haaix nyungc? Benefit yie mbuo haaix nyungc? Yie mbuo zoux naaic yie mbuo duqv haaix nyungc laeh? Ninh nyei waac-dau, zei weic duqv njien-youh, zei weic maaih a'hneiv, zei weic orn-lorqc. Dongh mv deix qangx ninh mbuo zei jienv fiqv ninh mbuo nyei zuiz liuz aqv, Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz, ziouc duqv maaih njien-youh hnyouv mi'aqv. Weic zuqc ndo wuov zuiz maiv duqv guangc liuz nor, mbuo kungx nzauh heix nzauh heix jienv zuqc dingc zuiz. Zoux dorngc nyei mienh zoux dorngc sic liuz, ndo wuov nyei nzauh heix jienv Janx haih daaih zorqv mbuo, nzauh heix jienv ndo wuov nyei haih mienh lorz buatc mbuo liuz haih dingc zuiz. Hnangv naaic, maaih zuiz nyei mienh gamh nziex zuqc zorqv zuiz, zuqc dingc zuiz. Mv baac mbuo ei jienv naaiv zoux liuz, duqv zuiz guangc liuz nor, ziouc maaih njien-youh hnyouv, ziouc maaih a'hneiv orn-lorqc hnyouv aqv. Jiex daaih da'faam, maaih deix benx gorqv-zeic nyei zei, maaih deix benx domh zuangx nyei zei. Benx gorqv-zeic nyei zei, maaih deix benx domh zuangx nyei zei. Yiem da'nyeic Saa^mu^en 12 zaang 22 yiemc, naaiv benx gorqv-zeic nyei zei. Gorqv-zeic ganh nyei ndo wuov fasting fai gorqv-zeic nyei zei. Yiem naaiv mbuo buatc ndo wuov nyei, Ndaawitv ninh gorngv, Ndaawitv gorngv, Gu'nguaaz corc yiem jienv nyei ziangh hoc yie zei maiv nyanc haaix nyungc. Yie hnamv haaix dauh haih hiuv duqv nziex Ziouv haih korv-lienh yie bun gu'nguaaz maiv daic. Dongh Ndaawitv mingh hienx daaih wuov dauh gu'nguaaz, Tin-Hungh dingc zuiz, Tin-Hungh zorqv zuiz, weic ninh mingh bueix mienh nyei auv toi daaih nyei gu'nguaaz. Tin-Hungh oix zorqv wuov dauh gu'nguaaz nyei maengc. Liuz Ndaawitv longc qaqv zei maiv nyanc ga'naaiv. Ninh zei maiv nyanc haaix nyungc hmien mapv maengh mapv hmuangx nyei zei jienv daux gaux tov Tin-Hungh, nziex Tin-Hungh haih korv-lienh ninh, ninh haih guangc ninh nyei zuiz liuz aeqv, mv zorqv wuov dauh gu'nguaaz nyei maengc. Mbuo naaiv benx gorqv-zeic nyei zei. Maaih qangx mbuo gorqv-zeic maaih nyei sic, maaih qangx mbuo gorqv-zeic zoux nyei zuiz, mbuo zuqc zei jienv daux gaux hnangv Ndaawitv zei jienv daux gaux nor. Jiex mingh mbuo mangc domh zuangx nyei zei se yiem Domh Jien, Domh Jien 20, 26, benx domh zuangx nyei zei. Yiem 26 yiemc, I^saa^laa^en nyei zuangx mienh ziouc mingh Mbetc^en zueiz jienv Ziouv nyei nza'hmien, nyiemv yaac zei maiv nyanc haaix nyungc lungh hnoi taux hmuangx. Ninh mbuo dorng jienv Ziouv fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv caux ziec weic jiu tong nyei ga'naaiv. Weic haaix diuc I^saa^laa^en Mienh mv norm ziangh hoc mingh ndo wuov nyei nyiemv duqv ndongc naaic kouv, lungh ndorm ziangh ndorm zei jienv nyiemv taux hitv deix hmuangx? Weic zuqc ninh mbuo nyei youz, Mben^yaa^min wuov fingx, baamz zuiz dorngc Tin-Hungh, waaic gau. Ndo wuov nyei yietc nyungc waaic haic se ninh mbuo m'jangc hienx m'jangc, m'sieqv hienx m'sieqv. Maaih dauh kaeqv mienh jiex jauv taux bieqc laangz nor, ninh mbuo mingh ndo wuov nyei buang jienv, ndo wuov nyei heuc biauv-ziouv zorqv dauh kaeqv mienh cuotv daaih. M'jangc wuov deix bun m'jangc bueix, m'sieqv wuov deix yaac m'sieqv, yaac m'jangc bueix lorqc. Yie gorngv mbuo aengx doqc mv deix gouv nzuonx nqaang nor, mbuo buatc maaih dauh lov nor, ninh nyei jaax-zeih auv maiv ziepc zuoqv bun ninh, liuz biaux nzuonx ninh nyei ndo wuov domh mienh diex maac wuov, ninh mingh lorz mv dauh jaax-zeih auv nzuonx nyei ziangh hoc, ninh mbuo nzuonx gau domh jauv bieqc naaiv Mben^yaa^min nyei laangz mingh dingh. Dingh jienv naaic gu'nyuoz, dingh jienv naaic muonz, Mben^yaa^min naaic fingx benx ndo wuov mbuo I^saa^laa^en Mienh nyei fingx, dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mingh heuc m'dauh lov, mingh heuc wuov dauh biauv-ziouv, dongh bieqc meih nyei biauv wuov dauh lov wuov, heuc ninh cuotv daaih bun yie mbuo caa ninh. M'dauh ong gorngv, Maiv dungx hnangv naaic zoux. Yie nyei sieqv zungv mv gaengh bueix jiex dorn. Naaiv dorh nyei sieqv mingh caa. Mv baac setv mueiz daaih, m'dauh lov zorqv ninh nyei auv, zorqv ninh nyei jaax-zeih auv fongv cuotv ga'nyiec mingh bun ziangh guanh nyei mienh. Gorngv mv bun ninh mbuo caa nor, ninh mbuo mborqv norm biauv mbaang, buov norm biauv guangc. Ninh mbuo zoux nyei sic gengh waaic haic. Caam dauh m'sieqv dorn ziangh ndorm lungh njang ndortv maengc mi'aqv. Liuz aeqv, nqa'haav ninh mbuo, ndau wuov I^saa^laa^en Mienh oix zuqc mingh mborqv Mben^yaa^min nyei mv deix mienh weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic waaic haic, mingh daix ninh mbuo m'sieqv dorn, m'jangc dorn wuov deix, ninh mbuo daix nzengc, yietc dauh yaac mv liouh, kungx zengc m'sieqv dorn hnangv. Mben^yaa^min nyei fingx kaav dangh zutc mi'aqv, kaav dangh zutc mi'aqv. Liuz aeqv, ninh mbuo buatc, o, naaiv mbuo ganh nyei muoz-doic baamz nyei zuiz ndongc naaiv nyei waaic. Ninh mbuo mingh naaic Tin-Hungh lorqc, mingh naaic gaax Tin-Hungh, yie mbuo horpc zuqc mingh mborqv Mben^yaa^min nyei fingx nyei fai? Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo gunv mingh mborqv aqv. Ninh mbuo zoux nyei zuiz ba'laqc waaic haic, lorz hlopv haic, gunv mingh mborqv aqv. Tin-Hungh nqoi nzuih ninh mbuo, ninh mbuo mingh mborqv ninh mbuo ganh nyei youz, m'jangc dorn wuov deix daix guangc nzengc, yietc dauh yaac mv liouh. Aeqv, zengc m'sieqv dorn. Hnangv naaic ninh mbuo zuqc nyiemv jienv lorz Tin-Hungh, zei jienv naaic gaax Tin-Hungh, yie mbuo oix zuqc mingh haaix mingh lorz auv daaih bun ndau wuov nyei, oix zuqc mingh haaix mingh lorz nqox daaih bun dongh yie mbuo liouh njiec wuov deix m'sieqv dorn wuov, bun ninh mbuo longc aengx nzipc jienv ndau wuov nyei Mben^yaa^min nyei fingx mingh. Tin-Hungh daaih aengx mbuox ninh mbuo hnangv nor zoux. Mv norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo ziangh ndorm ziangh ndorm nyei nyiemv jienv daux gaux caux hitv deix hmuangx, jangx taux ganh nyei muoz-doic baamz zuiz lorz hlopv daaih, liuz wuov mbuo mietc nzengc m'jangc dorn wuov deix mi'aqv. Hnangv naaic, maaih deix benx domh guanh fai domh zuangx nyei zei jienv daux gaux. Jiex mingh mbuo aengx buatc zei yiem kuonx hnyouv fai nzauh nyei ziangh hoc. Zei jienv daux gaux yiem kuonx hnyouv fai nzauh nyei ziangh hoc. Da'nyeic Saa^mu^en da'yietv zaang 12 yiemc. Ging-Sou gorngv, Ndaawitv ziouc betv ninh nyei lui gan ninh wuov deix mienh yaac fih hnangv nyei zoux. Ninh mbuo nzauh nyiemv zei maiv nyanc haaix nyungc taux lungh maanz-hmuangx. Ninh mbuo hnangv naaiv nor zoux weic Saulo caux ninh nyei dorn, Yo^naa^taan, yaac weic Ziouv nyei baeqc fingx caux I^saa^laa^en Mienh nyei zeiv-fun zuqc nzuqc ndaauv daix daic. Dongh buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, mienh maanh mienh camv, bieiv zeiv fai mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv mbuo hnamv haic nyei zuqc ndortv maengc mingh liuz aeqv, zoux bun ninh mbuo nzauh, zoux bun ninh mbuo kuonx hnyouv daaih ziouc zei jienv maiv nyanc ga'naaiv. Ziangh hnoi hmuangx zei jienv daux gaux lorz Tin-Hungh. Ninh mbuo zei yiem naaiv mbuo buatc weic zuqc ninh mbuo buangh zuqc zeqc naanc, weic zuqc ninh mbuo buangh zuqc domh sic, buangh zuqc hniev hnyouv nyei jauv. Hnangv nor mbuo buatc gorngv maaih qangx mbuo haih buangh zuqc hnangv naaic. Liuz aeqv, se gorngv mbuo ei jienv Ging-Sou nyei yietc nyeic zei, zei jienv daux gaux, mbuo ziouc duqv Tin-Hungh orn hnyouv mbuo yiem kouv haic nyei qangx. Maaih deix Tin-Hungh bun za'eix mbuo cuotv yiem kouv haic nyei qangx. Hnangv naaic, maaih mienh zei weic nyiemc zuiz. Yie dorh mbuo mangc Ging-Sou yiem Ndaa^ni^en da'juov zaang da'faam taux da'hmz. Maaih mienh zei weic nyiemc zuiz, weic yiem hnyouv nyei sic, yiem hnyouv nyei sic gox jienv ganh kouv haic liuz aeqv, mbuo zei jienv daux gaux, maiv nyanc ga'naaiv, zei jienv daux gaux weic nyiemc zuiz. Ndaa^ni^en da'juov zaang da'faam mingh taux da'hmz. Yie ziouc huin mingh lorz Ziouv Tin-Hungh. Yie zei maiv nyanc haaix nyungc, zuqv jienv la'maah ndie-cou, aengx zueiz jienv sai-ndui daux gaux jouh Tin-Hungh. Yie daux gaux nyiemc zuiz bun Ziouv, yie nyei Tin-Hungh. Yie gorngv, O Ziouv aac, hlo haic, mbuoqc horngh haic nyei Tin-Hungh, meih ei jienv meih laengz jiex nyei ngaengc waac yaac ziepc zuoqv nyei hnamv dongh hnamv meih, ei meih nyei leiz-latc nyei mienh. Yie mbuo baamz zuiz zoux dorngc sic, zoux orqv nyei jauv, ngaengc jienv leih nqoi meih nyei leiz-latc caux leiz. Hnangv naaiv yiem naaiv mbuo buatc maaih qangx ninh mbuo zei jienv daux gaux. Yie mv haih porv mengh taux mv deix jauv-louc, yietc kang yietc kang nyei jauv-louc aqv, weic zuqc maaih camv kang jauv-louc haic. Naaiv yie nyei Ging-Sou waac fai yie nyei zunh doz nyei waac se bun mbuo mangc taux zei nyei, zei nyei jauv hnangv. Mv gunv dorh mbuo doqc Ging-Sou ndaauv nyei, mv baac yie mv maaih qangx porv mengh yietc kang yietc kang bun mbuo muangx aqv. Yiem naaiv mbuo buatc maaih zei yiem nyiemc zuiz, mbuo baamz zuiz dorngc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, maaih qangx mbuo zei jienv zoux. Mv nzunc mbuo bieqc Siang-Ging Sou, jangx wuov mbuo mangc deix yiem Loz Ging-Sou zei nyei jauv, weic haaix diuc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv ninh mbuo maaih zei, zei weic haaix nyungc. Mv nzunc naaiv yie dorh mbuo daaih bieqc daaih mangc deix Siang-Ging Sou. Maiv haih mangc mv dorngx lorqc, mv baac mbuo mangc deix Siang-Ging Sou nyei yietc nyeic. Yiutai Mienh buoqc zaangc nyei jauv maaih zei nyei, maaih zei nyei leiz gunv jienv ninh mbuo. Yiutai Mienh buoqc zaangc nyei jauv naaic maaih zei nyei yietc nyeic dorh jienv ninh mbuo. Ih jaax hnoi mbuo buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh se mbuo mv dorh zei nyei jauv daaih, dorh daaih longc jienv, mv baac bun mbuo bieqc hnyouv, bun mbuo buatc deix taux ninh nyei yietc nyeic. Ninh mbuo maaih hnyangx-dong fiqv zuiz nyei zei. Hnyangx-dong fiqv zuiz nyei zei. Yiem naaiv Gong-Zoh Sou 27 zaang da'juov yiemc, mv baac mbuo mangc yiem jiez gorn wuov hnangv mbuo mangc mv dorngx. Mingh gau, guangc ziangh hoc camv haic aqv. Zungv jiex liuz zei maiv nyanc haaix nyungc nyei zipv aqv. Se gorngv gan nzangv mingh nor, haih buangh zuqc sic camv mv bei. Hnangv naaic mbuo buatc yiem Siang-Ging Sou yaac maaih zei nyei. Zei nyei jauv benx yietc norm zipv. Yiem ndau wuov Siang-Ging Sou nyei ziangh hoc benx yietc norm zipv. Yietc hnyangx yietc hnyangx ninh mbuo jiex nzunc zei nyei zipv. Zei yaac benx yietc norm hnyangx-dong zipv bun taux mbuo jiu-baang mienh. Maiv mbuo buatc naaiv jiu-baang ninh mbuo maaih hnyangx-dong nyei zipv zei maiv nyanc ga'naaiv. Yiutai Mienh buoqc zaangc nyei jauv maaih ziex norm dorngx jienv haic bun ninh mbuo. Hnangv wuov, yiem naaiv mbuo buatc Faa^li^si Mienh. Faa^li^si Mienh ninh mbuo yaac zei, yietc norm leiz-baaix ninh mbuo zei liuz i nzunc. Mbuo mangc gaax, yietc norm leiz-baaix zei liuz i nzunc. Ninh mbuo zei leiz-baaix yietv caux leiz-baaix feix. Faa^li^si Mienh se ninh mbuo funx ninh mbuo ganh gorngv hiuv duqv leiz, hiuv duqv Ging-Sou, ninh mbuo benx fin-saeng nyei mienh, ninh mbuo oix bun mienh zieqv gorngv, yie mbuo naaiv gengh ndau wuov nyei cing-nzengc haic, Ging-Sou nyei waac njaaux naaiv haaix, yie mbuo ndau wuov ei jienv zoux, yie mbuo ndau wuov nyei zei maiv nyanc ga'naaiv, yietc norm leiz-baaix corc zei liuz i nzunc, bun cing gorngv ninh mbuo gauh nitv fatv Tin-Hungh, ninh mbuo gauh zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, ninh mbuo gauh cing-nzengc, ninh mbuo gauh saax ninh mbuo nyei uix, gauh ndau wuov longx ganh dauh. Hnangv naaic Faa^li^si Mienh hnangv nor hinc mbuo mangc yiem Lugaa Sou 18 zaang 12, 11 taux 12 hnangv nor mbuox mbuo, Faa^li^si Mienh souv jienv wuov daux gaux gorngv, Tin-Hungh aah! Yie laengz zingh haic meih weic zuqc yie maiv hnangv ga'nyiec nyei mienh. Yie maiv mauv ga'naaiv, yaac maiv zoux hnyouv pien, yaac maiv hienx auv. Maaih deix mienh zoux naaiv deix jauv mv baac maiv zeiz yie. Yie yaac laengz zingh haic meih. Yie maiv buangh naaiv deix siou nzou-zinh nyei mienh. Yietc norm leiz-baaix yie zei maiv nyanc haaix nyungc i nzunc. Yie duqv haaix nyungc ziepc gouv nyei yietc gouv bun meih. Faa^li^si Mienh kungx gorngv waac-maux. Faa^li^si Mienh naaic gorngv waac-maux camv gau. Ninh buatc Tin-Hungh, buatc Yesu, buatc norm ziangh hoc se Yesu yiem jienv nyei. Buangh Yesu nyei ziangh hoc, gorngv ziex nyungc ziex nyungc nyei oix bun Yesu ceng ninh mbuo, oix gorngv ziex nyungc nyei bun Yesu buatc gorngv ninh mbuo za'gengh gan leiz muonc haic nyei mienh. Ganh dauh zungv mv zei. Yie mbuo naaiv yietc norm leiz-baaix zei liuz i nzunc. Hnangv naaic zei nyei jauv mv zeiz bun mbuo dorh daaih zoux waac-maux. Zei nyei jauv mbuo yaac mv qiemx zuqc bun mienh hiuv duqv gorngv mbuo hnangv nor zoux. Aa deix mbuo oix mangc muonc taux naaic. Jiex mingh yiem Lugaa Sou da'nyeic zaang 36 caux 37 yiemc mbuo buatc Yiutai Mienh buoqc zaangc nyei jauv yiem maaih zei. Yiem naaiv Aa^naa douc waac mienh laauc yaangh taux Yesu nyei jauv-louc. Ninh gorngv, Aengx maaih dauh m'sieqv dorn, mbuox heuc Aa^naa, zoux douc waac mienh. Ninh se Aa^se Fingx, Faa^nu^en nyei sieqv. Aa^naa gox haic aqv. Zinh ndaangc ninh dorng jienv jaa 7 hnyangx ziouc guaav mi'aqv. Ninh zoux auv-guaav taux duqv 84 hnyangx yaac maiv mingh haaix ndau, kungx yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv hnoi-hnoi muonz-muonz zaangc Ziouv Tin-Hungh hnangv. Maaih ziangh hoc ninh zei, maaih ziangh hoc ninh zei maiv nyanc haaix nyungc, yaac daux gaux. Mbuo buatc yiem Siang-Ging-Sou maaih ziex norm dorngx, dongh wuov jiu-baang mienh, Giduc mienh corc zei. Jiex mingh mbuo aengx mangc, mv daan ndau wuov jiu-baang mienh zei hnangv, Yesu ganh zei. Yesu ganh zoux nyungc zeiv taux zei maiv nyanc ga'naaiv nyei jauv. Matv^tai Sou da'4 zaang da'1 mingh taux da'4 yiemc hnangv nor gorngv, Yesu jiex liuz wuom nyei leiz, Singx Lingh ziouc dorh ninh mingh deic-bung-huaang zuqc mienv nyei hungh seix. 40 hnoi 40 muonz Yesu zei maiv nyanc haaix nyungc, ninh ziouc sie aqv. Da'3 yiemc, mienv nyei hungh ziouc daaih lorz ninh yaac gorngv, Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn, heuc naaiv deix la'bieiv benx njuov daaih maah! Yesu dau, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv, mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac. Yiem naaiv mbuo buatc Yesu ganh ninh yaac zei. Ninh zungv benx jienv Tin-Hungh, zoux haaix nyungc zuqc zei? Yesu zei weic ninh longc ziangh hoc caux Zaangc Diex gorngv waac ndongc haaix lauh? 40 hnoi, maiv hiuv duqv hnangv haaix nor haih zei duqv 40 hnoi. Yie seix jiex 3 hnoi hnangv, mienh muoz-doic, haiz yie gorngv jiex nyei. Yie seix 3 hnoi, 3 hnoi naaic mbuo gengh haiz mau aqv. Gengh haiz kouv, gengh haiz mau aqv. Liuz mbuo ganh nyei qaqv yaac haiz zoqc aqv, weic zuqc baamh mienh nyei buonv-sin, mv baac hnyouv corc zei maaih hnyouv qaqv nyei lorqc. Yie zei jiex lauh jiex 3 hnoi, mv baac Yesu zei 40 hnoi. Pou-tong mbuo baamh mienh mv duqv ga'naaiv nyanc camv hnoi naaic, mbuo gengh mau gau liemh mv haih yangh jauv, mau gau liemh mv haih caengx ganh jiez sin, gengh haih daic nyei. Mv baac meih za'gengh zei bangc Singx Lingh nyei zei, za'gengh bangc Tin-Hungh nyei qaqv zei, zei duqv 40 hnoi, corc zei henv henv deix deiv. Mv zuqc ndortv maengc, qaqv corc zei yiem nzoih nyei. Mbuo buatc Yesu, ninh zei 40 hnoi, 40 muonz. Weic ninh haih duqv mv norm nzieqc nzingx nyei qangx caux Zaangc Diex gorngv waac. 40 hnoi 40 muonz caux Zaangc Diex gorngv waac. Ninh benx yietc dauh longx haic nyei nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Mbuo aengx mangc Yesu mbuox sai-gorx mbuo hnangv haaix nor zei. Mv daan Yesu ganh zei hnangv. Mbuo aengx mv zeiz kungx jiu-baang ganh zei hnangv. Mbuo aengx buatc Yesu njaaux sai-gorx mbuo hnangv haaix nor zei. Matv^tai Sou da'6 zaang 16 mingh taux 18 yiemc hnangv nor gorngv, Meih mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc wuov zanc, maiv dungx zoux hmien hmuangx hnangv beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh zoux nor. Leiz se mv dungx hnangv Faa^laa^si mienh zoux nor. Ninh mbuo zoux hmien hmuangx hnangv kouv kouv wuov. Oix zuangx mienh zieqv ninh mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc. Yie mbuox zien meih mbuo, ninh mbuo nyei zingh nyeic ninh mbuo duqv zipv liuz aqv. Meih mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc nyei ziangh hoc, oix zuqc nzaaux nzengc hmien, zorqv youh nzaatv jienv mba'biei baaic sung, weic maiv bun mienh hiuv duqv meih mbuo zei. Kungx mangc maiv buatc nyei Zaangc Diex hiuv hnangv. Meih mbuo nyei Zaangc Diex, dongh mangc duqv buatc meih mbuo gem jienv nyei sic, ziouc bun zingh nyeic meih aqv. Zeiz nyei, dongh wuov yie zei nyei ziangh hoc, yie mv mbuox haaix dauh, mv baac yie mbuox yie m'sieqv dorn, bun ninh hiuv duqv gorngv ninh zouv nyei nyanc hopv mv zeiz yie nqemh. Mv baac mv deix buo hnoi gu'nyuoz yie oix zuqc longc mv deix ziangh hoc. Taux nyanc hnaangx nyei ziangh hoc, yie maiv nyanc, zei jienv daux gaux lorz Tin-Hungh nyei za'eix. Liuz bun ninh hiuv duqv, mv bieqc dorngc hnyouv. Fu'jueiv nor daaih mv mbuox, fu'jueiv daaih mv hiuv aqv. Mv baac mbuo zei nyei ziangh hoc mbuo mv zuqc mingh mbuox ziex dauh ziex dauh nyei, kungx dongh wuov qiemx zuqc mbuox nyei mienh gauh camv se mbuox Tin-Hungh hnangv. Liuz aeqv, Tin-Hungh zieqv mbuo, gem jienv zei nyei ziangh hoc mbuo gem jienv daux gaux, Tin-Hungh hiuv duqv gorngv mbuo guv jienv longc norm ziangh hoc siangx siev duqv maiv nyanc haaix nyungc, maiv hopv haaix nyungc. Liuz aeqv, kungx lorz Tin-Hungh hnangv. Tin-Hungh gorngv, Ging-Sou gorngv, dongh mangc duqv buatc mbuo, hiuv duqv mbuo wuov dauh Zaangc Diex, dongh mbuo gem jienv zoux nyei, ninh ziouc oix ceix bun mbuo. Mbuo mangc mbuo hlaau ndau wuov Ging-Sou gorngv nyei waac, maiv dungx zoux mbuo zei nyei ziangh hoc, mv dungx zoux hmien hmuangx hnangv beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh zoux nor. Maiv dungx ndau wuov nyei bun mienh zieqv duqv gorngv mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc. Mv zuqc zoux ndau wuov nyei hmien nzauh nzauh nyei bun mienh korv-lienh mbuo fai bun mienh zieqv duqv mbuo. Mv zuqc zoux haaix nyungc bun mienh hiuv duqv gorngv mbuo longc norm ziangh hoc lengc jeiv nyei zei caux Tin-Hungh jiu tong. Oix zuqc, Ging-Sou gorngv oix zuqc nzaaux nzengc hmien. Oix zuqc nzaaux nzengc hmien, zorqv youh nzaatv jienv mba'biei zoux daaih sung nyei, mv dungx zoux mba'biei forv forv wuov, mv dungx zoux daaih soux soux wuov. Jiez sin daaih hnangv ndau wuov mba'biei mv baic la'houx mv yienc nyaam mv corc nor, zoux daaih sung nyei, bun mienh liemh zieqv mv duqv wuov nyungc. Tin-dorngh Diex ganh hiuv, Tin-dorngh Diex oix dau mbuo zoux nyei gong, kungx bun Zaangc Diex hiuv hnangv. Zaangc Diex ziouc winh bun mbuo. Yiem naaiv mbuo buatc ndau wuov nyei, aengx maaih zei, ninh mbuo zei jienv, ziex sic mienh zei weic ginv haengh douh. Taux ninh mbuo oix ginv haengh douh nyei ziangh hoc, ziex sic mienh zei jienv ginv haengh douh. Mbuo nyei jiu-baang se mv gaengh duqv ndau wuov zei jienv ginv haaix dauh haengh douh. Mbuo, mv baac dorh mbuo daaih mangc taux Ging-Sou nyei waac. Liuz aeqv, mbuo ei jienv zoux yaac longx haic. Se gorngv mbuo mv ei jienv zoux, Ging-Sou yaac mv aapv mbuo zoux lorqc. Mv baac zei nyei jauv naaiv oix zuqc bieqc hnyouv longx nyei cingx daaih zoux, mv zeiz mbuo zoux daaih mv maaih yietc nyeic. Gong-Zoh Sou 13 zaang da'yietv mingh taux da'faam yiemc. Yiem An^ti^okc jiu-baang maaih deix douc waac mienh caux deix njaaux leiz nyei fin-saeng. Maaih Mbaa^naa^mbatc, maaih Se^me^on. Se^me^on aengx maaih norm mbuox heuc Ni^ge, Sai^lin Mienh, Lu^si^atc, maaih Mbaa^naa^en, Maa^naa^en caux Helotv Hungh juangc biauv hlo daaih. Aengx maaih Saulo, ninh mbuo baaix Ziouv yaac zei maiv nyanc haaix nyungc wuov zanc, Singx Lingh mbuox ninh mbuo naaiv, dongh wuov ninh mbuo zei jienv nyei ziangh hoc, maiv nyanc ga'naaiv ziangh hoc, maaih qangx Singx Lingh ziouc hiuv duqv gorngv mbuo gengh mbenc hnyouv norm ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh aqv. Singx Lingh ziouc jiu tong caux mbuo. Yiem naaiv mbuo buatc dongh ninh mbuo zei jienv maiv nyanc ga'naaiv nyei ziangh hoc, Singx Lingh mbuox ninh mbuo paaiv Mbaa^naa^mbatc caux Saulo cuotv mingh weic zoux yie oix heuc ninh mbuo zoux nyei gong. Naaiv mbuo buatc ziex sic mienh zei jienv jouh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh, Tin-Hungh aah! Yie mbuo oix heuc haaix dauh benx haengh douh? Tin-Hungh aah! Yie mbuo oix zuqc paaiv haaix dauh mingh? Tin-Hungh aah! Haaix dauh ndau wuov horpc zuqc paaiv mingh? Ninh mbuo zei jienv daux gaux nyei ziangh hoc, Tin-Hungh ziouc dau ninh mbuo, mbuox fungx Baulo caux Mbaa^naa^mbatc. Mv baac se gorngv ninh mbuo mv zei nor, Tin-Hungh mv dau ninh mbuo waac nor, ninh mbuo fungx nyei nziex haih fungx dorngc mienh. Da'faam, ninh mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc yaac daux gaux, aengx longc buoz maan liuz Mbaa^naa^mbatc caux Saulo, se zinh ndaangc Baulo nyei loz-mbuox se heuc Saulo, caux Saulo ziouc paaiv ninh mbuo mingh mi'aqv. Ninh mbuo aengx zei jienv maiv nyanc ga'naaiv, liuz aeqv, orn Baulo caux Mbaa^naa^mbatc. Orn liuz ninh mbuo benx jienv haengh douh liuz aeqv, fungx ninh mbuo cuotv. Hnangv naaic, jiu-baang orn daaih nyei mienh, jiu-baang juangc jienv daux gaux fungx cuotv naaiv maaih eix leiz longx haic. Hnangv nor nzunc nzunc ndaangc yie cuotv mingh zoux haengh douh nyei gong, qiemx zuqc jiu-baang daux gaux weic yie, qiemx zuqc jiu-baang fungx yie cuotv mingh zoux nyei gong ei jienv Ging-Sou nyei waac. Mbuo buatc ndo wuov nyei jiu-baang ziex sic mienh zei jienv ginv haengh douh fai zei jienv ginv gong mienh naaiv longx haic, duqv haiz Tin-Hungh nyei waac mbuox ninh mbuo. Gong-Zoh Sou 14 zaang 23 yiemc mbuox mbuo gorngv, yiem norm-norm jiu-baang ninh mbuo orn mienh zoux mienh gox, ninh mbuo daux gaux, zei maiv nyanc haaix nyungc, ziouc zorqv naaiv deix mienh gox fungx bun ninh mbuo sienx kaux wuov dauh Ziouv. Yiem Loz Ging-Sou, yiem Siang Ging-Sou, zei nyei jauv gengh maaih ziex norm dorngx ndo wuov nyei longc jienv haic bun taux mbuo Giduc mienh. Ninh mbuo zei jienv lorz gong mienh, zei jienv orn gong mienh. Yiem naaiv mbuo buatc zei nyei jauv longc jienv nyei. Mv gunv mbuo ih jaax hnoi mv haih ei jienv zoux, mv baac Ging-Sou maaih mbuox mbuo, maaih yietc nyeic nyei. Maaih zei nyei jauv yiem orn mienh benx mienh gox caux ziex sic mienh caux benx ndo wuov fin-saeng hnangv naaic aqv. Mbuo haaix zanc mbuo maaih ndo wuov mienh zipv gong nor, mbuo ziouc orn ninh mbuo. Mbuo mangc taux ndo wuov nzutv nor nyei Ging-Sou waac. Nzutv nor nyei Ging-Sou waac, mbuo zei nyei jauv-louc caux yietc nyeic, zei nyei jauv-louc caux yietc nyeic, mbuo zei weic maiv buangh laanh baav mienh. Maaih deix zei weic maiv mingh norm baav dorngx. Maaih deix zei ndo wuov nyei nyungc baav gong. Maaih deix zei weic yiem suangx-ndiev nyei jauv, lengc jeiv nyei yiem cai-doix gu'nyuoz. Gauh camv nyei zei se tengx mbuo bieqc hnyouv taux zei maiv nyanc ga'naaiv caux dingh gong. Leiz-baaix hnoi benx yietc norm mbuo mv zuqc zei jienv zoux leiz-baaix, mv baac leiz-baaix hnoi benx mbuo horpc zuqc zei yiem dingh gong hnoi, horpc zuqc zei gong. Zei gong se dingh maiv mingh zoux gong. Mv baac dongh wuov za'gengh zuqc janx aapv, zuqc ndo wuov maaih ziangx ziangh hoc oix zuqc mingh zoux gong yiem leiz-baaix hnoi, mbuo bieqc hnyouv mi'aqv. Mv baac dongh wuov haih ndo wuov simv duqv cuotv nyei, mbuo ziouc oix ei jienv naaic zei. Zei yiem Loz Ging-Sou, mbuo buatc yiem Lewi, mouz hnyangx 7 hlaax saeng-ziepc ninh mbuo zei. Liuz wuov mbuo yaac aengx buatc ndo wuov nyei yietc hnyangx maaih biei baan fiqv zuiz nyei zipv, ninh mbuo yaac zei. Liuz wuov aengx maaih gorqv-zeic nyei zei yiem da'nyeic Saa^mu^en. Mbuo aengx buatc maaih domh zuangx nyei zei yiem domh jien. Mbuo yaac aengx buatc maaih kuonx hnyouv, hnyouv nzauh, maaih ndo wuov nyei baengc hoic nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac zei. Yiem Siang Ging-Sou, mbuo buatc maaih zei yiem hnyangx-dong fiqv zuiz nyei zei. Gong-Zoh Sou 27 zaang mbuox mbuo. Mbuo yaac aengx buatc Faa^li^si Mienh zei yiem norm-norm leiz-baaix, yietc norm leiz-baaix ninh mbuo zei i nzunc. Ninh mbuo zei yiem leiz-baaix yietv caux leiz-baaix feix. Mbuo yaac aengx buatc Yesu ganh zei yiem Matv^taai Sou. Mbuo buatc Yesu njaaux sai-gorx mbuo hnangv haaix nor zei yaac yiem Matv^taai Sou. Liuz wuov mbuo buatc ziex sic mienh zei jienv ginv haengh douh. Aeqv, mbuo aengx buatc jiu-baang mienh ndo wuov nyei zei jienv orn gong-mienh, orn mienh gox cuotv mingh zunh kuv fienx. Hnangv naaic, mbuo buatc taux gorngv zei nyei jauv tengx mbuo mbenc hnyouv nzieqc nzingx nyei caux Tin-Hungh gorngv waac. Taux nyanc hnaangx nyei ziangh hoc, sueih binc ninh mbuo nyanc, mbuo mv dorh nyanc hnaangx nyei jauv daaih longc jienv bun mbuo. Mbuo nyei maengc oix maaih maengc ziangh, mbuo zuqc maaih nyanc maaih hopv. Liuz aqv, mbuo zei nyei ziangh hoc mbuo mbuox Tin-Hungh gorngv, maiv gunv nyanc hopv yungz yie nyei maengc, yungz yie nyei buonv-sin, mv baac yie laengz siev njiec. Yie laengz zorqv zei nyei jauv an njiec. Mv norm ziangh hoc Tin-Hungh gauh longc jienv bun yie. Nyanc hopv maiv longc jienv ndongc Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh gauh longc jienv bun yie. Liuz aqv, zei jienv caux Tin-Hungh gorngv waac, lorz Tin-Hungh nyei za'eix, nyiemc zuiz bun Ziouv Tin-Hungh, dongh wuov mbuo guv jienv daux gaux nyei ziangh hoc. Zei nyei jauv maaih eix leiz hnangv nor, dorh mbuo daaih mangc taux daauh borqv fai daauh baan nyei, daauh kang nyei zei nyei jauv se mbuo setv njiec mbuo naaiv. Nor tov caux jienv mbuo ndau wuov nyei daux gaux liuz dangh mbuo mangc ndau wuov muangx zunh.